Partidu Asosiasaun Sosiál Demokrátika Timor-Leste, ASDT, realiza konferénsia imprensa kona-ba karta atendimentu husi Norberto Pinto, ne'ebé afilia fali ba Fretilin, no partidu ASDT mós fó apoiu ba partidu CNRT iha tinan 2023. Koordenadór partidu ASDT, Angelo da Silva, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira semana ne'e, iha sede partidu CNRT, Bairro dos Guerrilhos, Dili. Angelo dos Santos, kódigu Babulu, esplika, konferénsia imprensa ne'e ko'alia kona-ba karta atendimentu husi Norberto Pinto, husi partidu ASDT, ne'ebé fó apoiu ba partidu Fretilin iha tinan 2023. Tuirmai deklarasaun kompletu husi partidu ASDT iha salaun konferénsia partidu CNRT, Bairro dos Guerrilhos, Dili. Ohin mai iha ne'e atu halo klarifikasaun ba kona-ba karta atendimentu ida ne'ebé ha'u-nia kolega, ha'u-nia señór Norberto Pinto halo Fretilin, tanba ne'e mak ohin loron ha'u mai fila fali iha ne'e, lori organizasaun HADOF nia naran atu klarifika fila fali, tanba ami-nia lista, ami-nia apoiu ba CNRT durante ne'e, ami hahú kedas iha 2002, fó apoiu kedas iha kandidatu doutór José Ramos Horta, iha primeiru ronde, segundu ronde, to'o ba eleisaun parlamentár mós, ami hato'o kedas ami-nia lista. Tanba ida-ne'e mak ha'u mai atu klarifikasi hodi halo ha'u-nia konferénsia imprensa iha ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.